Ӏумар бин Хаттабига, радияллаху Ӏанху, деана дешнаш ду-кх. Цо аьллера аьлла, цхьанна ден бехказло яц шуна, Ӏумаро маца дуьйцуш ду хьовсийша, цхьанна ден бехказло яц шуна. Тилар чу а вахана, иза нийсо ю моьттуш, иза бакъо ю моьттуша, и лелаш валехьа, цунна цхьа а бакъо, бехказло яц шуна, боху Ӏумарс. لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى, боху Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Иштта боху цо: ولا في هدى تركه. Цо нийса некъ Ӏад буьтий боху, иза харц бу моьттуш, цунна а бехказло яц шуна. То есть дин, масалан, хьакхаьчча, Дела цхьаъ вар Ӏад дуьту-кх цо, масалан. Я Делан дин Ӏад дуьту-кх цо, кхечу дине воьду-кх иза, иза харцо ю моьттуш, иза нийса дац моьттуш. Цунна а бехказло яц шуна. فقد بينت الأمور. Мел долу хӀума дийцина даьлла ду шуна, боху Ӏумар бин Хаттабо. وثبتت الحجة وانقطع العذر. Хьуджат, то есть довод дӀакхаьчча ю шуна боху, дин хьакхаьчча ду шуна, бехказло дӀаяьлла ю шуна, боху Ӏумар ибн Хаттабо, радияллаху Ӏанху. Цунаха иза Ӏумаро маца дуьйцуш ду? Ӏумаро ша халифа волчу хенахь дуьйцуш ду, масалан. То есть, Делан Элча дӀаваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, 10-15 шо даьллачул тӀаьхьа дуьйцуш ду цо иза. Ахь тахана, цул тӀаьхьа 1400 шо дӀадаьлла. И дин вайна хьакхаьчча, Ӏумар ала гӀерташ дерг хӀун ду, и Ӏелимнаха далоша, «اليوم أكملت لكم دينكم» ду цо ала гӀерташ. Тахана ша шун дин кхочушдина чекхдекхна шуна. Хилла даьлла ду шуна я дин, тӀетоха а, дӀадаккха а хӀума дац шуна. Ткъа цунаха ша шуна реза а волуш дӀаделла шуна боху АллахӀ Далера дин. Ткъа цунаха, и хьайгара тӀедетта, «اتبعوا ولا تبتدعوا», аьлла-кх Ибн МасӀудо. ТӀаьхьадаза, шайгара керла хӀуманаш ма леладе. ТӀаьхьадаза, вайна тӀаьхьадазчхьана вай девлла ду, цундела, вайна и дин хьакхаьчча ду Ӏумар ибн Хаттабо, радияллаху Ӏанху, ма-алларе.